käisime uudest juhtumeid saas olid kinni saabun käes kõigis tunne liikuma olid sa selles metsas oh yeah, oh yeah ime jäsides valguse üks hirvi ja rada palju mehe ei räägi suuri pui maasin kuulutada oh yeah, oh yeah ja kõik see oli kord ja lastal jääb kini kui nasju metsada ei tule tagasi ainus mida soovima mind mäleta sel saab kui nasju metsas siin kord haljaga Baskitarril ei keski muu kui meister Henno Kell füüsiklikult.
ei keski muu kui maestro Harmo Kallaste. Siiski üks ilus ja armas on veel. Mis meie jaoks kõige olulisem on, et tal on väga ilus hääl. Ja ta suudab siia maani aastal 2017 pidutseda sama kõvasti nagu vanasti pidutsesid Padar, Uuspõld ja Lepland. Teate küll, kellest ma räägin, eks ole? Ma räägin meie publikust ehk teist. Aitäh teile! Meie soolo loht on nüüd. Ja soovin ma, et nii mäletan